Москваның Тбилисиге қаршы меле женкі әнді 20 ел девам әте. Бұны Гүрдістан президенті Георгий Маргвешалвили 2008 сенесі женкі вақтында әләк ұлғанларының мемориалына чече қойып тәдбіранды білдірді. Қайдеткені кебі Абхазия ве Джуниби Осетияның ишғалі да 90-ынжы сенелері башланған еді. О вақыт Русия кемиеті мұстақылікні әлән әткен Гүрдістанға қаршы меле женкіні башлады. 2008 сенесі Кремль мемлекет территориясының 20 фаезаны ишғал етіп, сынырларыны дыныштырды. Бұны гүрджілер ешбір вақыт танымас. Бұның іле Русия президенті Владимир Путиннің танылмаған Абхазия зейретіні тәкбих етіп, бұны халқара қануның бұзылуы оларақ адлады.